On va s'intéresser aujourd'hui à la notion de primitive et comme on a commencé dans le chapitre, on a commencé à parler de primitive de fonction continue et positive sur l'intervalle AB. Donc petit rappel de cours. À partir du moment où je prends une fonction f continue et positive sur l'intervalle AB, je peux définir une fonction de variable x grand F qui est définie à partir de l'intégrale de a à x de f de t dt. Graphiquement, on avait vu que la notion d'intégrale était caractérisée par l'aire entre la courbe C de f, les bornes d'équation x égale a, x égale b et l'axe des abscisses. Ça, c'est une fonction avec une variable. On peut donc la dériver et on a même démontré en cours que la dérivée de grand F, c'était petit f avec un limite de taux d'accroissement. On va donc utiliser cette définition pour dériver grand F dans les deux cas suivants. Alors souvent, quand on finit le chapitre sur les primitives, vous oubliez tout ça. Mais en vrai, au départ, la primitive a été définie comme ça et on va appliquer tout simplement la formule de la dérivée de grand F. On a bien une fonction ln qui sur l'intervalle 1 plus l'infini est positive et continue. Donc la dérivée de grand F, c'est petit f, c'est-à-dire ln de x. Or, sur l'intervalle 0, 1 plus l'infini, ln de x est positive. Ça veut dire que votre fonction grand F va être croissante sur l'intervalle considéré, c'est-à-dire sur 1 plus l'infini. C'est aussi rapide que ça. On va faire exactement pareil avec la deuxième fonction que j'ai donnée ici. Pour avoir la dérivée de grand F, j'utilise le fait que la fonction ici est une fonction continue et positive sur 0 plus l'infini. Donc la dérivée de grand F, c'est donc cette fonction avec la variable x. Donc ça va me donner x carré ex. Cette fonction est toujours positive. Ça veut dire que grand F va être croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. Et vous remarquerez qu'ici, en vrai, on ne connaît pas ce que vaut grand F, mais c'est pas très grave parce que nous, on veut juste connaître ces variations. Voilà.